تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pak-bapak sè bung sowarana sakalè nèka. Astagfirullah, maso' angin napa dâ' remmeng biyasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil. Cè' ghâllu, Pak, cè' ghâllu, Pak. Biar mak bâdâ sè ta' korona kabbhi sakalè, nè. Torè, torè, sè kompak, sè semangat, èpojiyâghina lancar rejekkèna. Yang sè ta' semangat, temmo burja, gini, gini. Bhunten, bhunten, padâ salamet kabbhi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin, wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin, habibil makin, syafi'il mudhnibin, sayyidis sadatis sabiqina wal lahiqin, imamil mubin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para kiyaè, para tokoh masyarakat, para alim, para ulama, para ru-ghuru, para pangaseppo, moghâ-moghâ terrosa èlindhungè bân Ghustè Allah. Pas kaulâ ajunan sadhâjâ mèlowa ghiliyân-ghiliyân barokah sè asambhung ka barokana Nabbhi Muhammad. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ nyo'ona tolong ka ajunan sadhâjâ. Napa sè èsampèyaghi sareng dhân kaulâ, manabi bisa ècatet, catet. Manabi bisa èapal, apallaghi. Manabi bisa ètètènè, tètènè. Dhâggi'ân bi' kaulâ neng akhèr, èberri'na partanya'an, sè bisa ajâwâb, èberri'na hadiah, aèng asma du'a maollè sè sakè' èparèngè sehat, sè ghâdhuwân hajhât èpatekka bân Ghustè Allah. Sè kèr-kèr glowing. Kor mandi, kor mandi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyo'on ka panitia kaulâ pa-apa aèng enga' nèka, pa-apa. Apa? Ka panitia. Berkat apa ya? Ollè berkat dulu dijawab. Berkat bonus. Dâ' remma mon sakejjhâ' bi' kaulâ asholawatan, poron ta' poron? Poron ta' poron? Ongghuwân. Salatullah salam. Sadhâjâ sowarana. Ala Rasulillah salat. Mangkèn panitia, du'um marèna pas du'a. Ngghi. Ala Yasin Habib. La, sè ghâllu. Nèka berkat du'um pas du'a. Karena mon du'um samangkèn, empiyan nyongngo' berkat kabbhi. Tapi sè nyongngo' kaulâ, ya lah, bâbâ anyella'an ghi' nyongngo' berkat, empiyan. Mangkèna clèpèngè bhâtengngaghi nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi untuk panitia berkat du'um di budi, kaulâ nyo'on empa' aèng, kemma aèng nèka empa'. Lanjuttaghi pa'-empa'. Ah, nèka, nèka. Terus berkat pa'-empa', berkat pa'-empa'. Berkat nèka. Nah, bonus nèka berkat. Ngèrèng terrossaghi. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasul wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya. Suarana apa kompak? Salat. Allahumma ya nur tanawwarat bin nur wa nur fi nuri nurik barik alaina wadfa anna bala'ana. Ya Rauf labbaik, warham labbaik, wasyfa' labbaik, wa akrim labbaik, waghfir labbaik, wa anna Allah yab'atsu man fil qubur. Allahumma rzuqna khairad darain ma'al qurbi wal ikhlas wal istiqamah wal barakah was seha wa afiyah salamah fid dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Ngèrèng tarètan sami sholawat dâ' ka Ghustè Nabi Muhammad, ngarep barokah bân syafaat, salamet dhunnya bân akhèrat. Sadhâjâ sholat. Ya Allah, 10 sora malem parnyo'onan dâ' ajunan sadhâjâ sè rabu, paghiliyaghi barokana Nabi Muhammad, barokana na'-kana' yatim, parèngaghi, takdirraghi dhâddhi orèng sè ontong, sè bhâjrâ, sè salamet, sè husnul khotimah, omorra barokah, kaluwargana akor, rukun, rejekkèna lancar, sadhâjâna salamet pangkat dhunnya akhèrat. Sholawat nèka kunci dâ' ka atè majembhârraghi. Sholawat nèka kunci sè bisa mokka' bellas Ilahi. Sholat. Salamullah. Allahumma ya Allah. Sadhâjâna sè rabu neng ka'dinto, ya Allah, sè ènaongè kalabân Majelis Al-Maknun bân khadimma, tuan rumana, panitiana, hadirinna, hadiratta, sè nolongè, sadhâjâna pajembhâr papangkat dhunnya akhèrat, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ ajunan nèka samangkèn apolong dalam rangka pengajian umum haul bersama. Bânnya' nèka sè èhaul, ènggi. Alhamdulillah, nèka nyaman. Nèka mon èparèngè nyaman sè èhaul, nèka possa sabhendherra. Kalabân santunan ana' yatim. Sanapa na'-kana' yatim ghellâ'? 41 na'-kana' yatim. Nèka penting, kaulâ ajunan, kaulâ madâpa'a ka ajunan. Nasehat nèka ghâbây kaulâ bân ajunan. Nèka penting. Bânnya' mal-amalan. Napa polè mangkèn nèka bâdâ neng malem, malem keramat, malem 10 Sora, 10, 10, torè, Pa', kabbhi, Pa', 10. Coba kana pangalto', 10. Ghighina pangalto' kèya, 10. Adâ' sè kabbhi sakalè. 10, 10 Sora. Anèka juga masuk tahun baru Islam. Sè ka'dimma kaulâ ajunan kodhu ngapallaghi ghânèka. Taon baru nèka bulân-bulân sora Muharram nga' mangkèn nèka kodhu apal. Kaulâ atanya, apal ta' apal? Apal ta' apal? Coba mangkèn bulân sora, marèna sora. Jhâ' ta' ranyèng, marèna sora. Sappar, marèna Sappar. Molod, marèna Molod. Rasol, marèna Rasol. Marèna Rasol. Jumadil Awal, marèna Jumadil Awal. Pelengkap lahèr-lahèr. Jumadil Akhir, marè Jumadil Akhir. Rejjeb, marè Rejjeb. Rebbâ, pa-apal, marèna Rebbâ. Pasa, marèna Pasa. Marèna Pasa. Sabâl, marèna Sabâl. Ya Allah. Perasaan kaulâ ta' patè mantep samangkèn nèka, Pak. Bulân marèna bulân Sabâl. Kupasrahkan dirimu kepadaku. Begitu buat asal pun maksudnya. Ma' bisa bâdâ bulân tèkèpè' nèka rè majârètan, bâdâ ka bulân tèngghi bâdâ è attas. Tèkèpè' nèka bâdâ ka emma tèkèpè'. Marèna tèkèpè'. Allah, Dzulhijjah. Dzulhijjah ya bârâjâ nèka rè majârètan. Tellasan rajâ, polana bâdâ tellasan 12 bulân nèka Hijriyah sè kaulâ ajunan sadhâjâ kodhu ngapallaghi ngaonèngè. Jhâ' apallaghi Januari, Februari, Suwari malolo karowa. Sasakalè nèka lebbi ongghu, lebbi penting kaulâ ajunan ngaonèngè. Anapa? Karna nèka bulân Hijriyah ghâdhuwânna ommat Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros jhughân neng bulân, lha nèka penting. Neng bulân mangkèn nèka, yu, Pak, iki. Neng bulân mangkèn nèka bânnya' mal-amalan sè kaulâ ajunan kodhu ngaonèngè sakonè' bânnya'an. Sè partama, kaulâ ajunan nèka èanjurraghi apasa. A, pasa. A, a, pasa. Bilâ, Bib, pasa sè palèng bhâghus ghellâ' 9, 10, 11. Mon sè ngala' tello arè, 9. Paham, ghi? Mon sè ngala' tello arè, 9. Bib, kaulâ èkaloppaè, mon Bib, dâ' remma nèka kaulâ ngala' duwâ'. Oke, mon ngala' duwâ', cokop empèyan 9 bi' 10. Otabâ 10 bi' 11. Bib, kaulâ ngala'a saarè saos, oke, lagghuna 10. Tangghâl 10. Kaulâ ngala'a satengnga arè, Bib, sambi dâ' enna' cekkel orèngnga ghânèka. Lah, 10 apa satengnga arè, duduk emma'. Èngghi napa èngghi? Penting ta' penting nèka? Katanya, bu, apa? Moga-moga ètakdirraghi. Napa ontongnga apasa neng bulân Sora? Nèka penting. Kaffarah sanah. Sapora bân Pangèran sataon dhusana. Karna kaulâ ajunan nèka rajâ dhusa. Rajâ, rajâ dhusa. Rajâ. Pakompak. Rajâ dhusa. Rajâ dhusa. Rajâ. Rajâ. Èngghi napa èngghi? Setidaknya ollè pangapora dâri Pangèran apa saarè karo. Tangghâl 10 malolo, 9, 10, 10, 11. Pokokna duwâ' arè, terutama neng 10 nèka penting, lagghuna. Nèka sataon dhusana èsapora bân Pangèran. Dhusa kènè' èsapora sataon. Moga-moga èkatarèma kabbhi. Moga-moga ètakdirra bisa apasa kabbhi nèka. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Anèka sè partama. Sè nomer duwâ', neng bulân mangkèn nèka èanjurraghi nèka aparèng nyantuni na'-kana' yatim. Aberri' ka na'-kana', aberri' ka na'-kana'. Nèka sè nomer duwâ'. Mal-amalan neng bulân Sora, sè partama napa? Pasa. Sè nomer duwâ', bherri' ka na'-kana' yatim. Bib, cara aberri' ka na'-kana' yatim sè palèng bhâghus, tello'. Cara aberri' ka na'-kana' yatim sè palèng bhâghus. Torè, Pak. La, la. Bhetek sowara kènè. Sè palèng bhâghus. Ora, sè palèng bhâghus. Ghighina, ghighina, ghighina. Sè palèng bhâghus. Oh, kaulâ tanya, sampèyan senneng ta' senneng mangkèn nèka? Yè, dimma bâdâ rèng senneng sowara nga' kènè. La, la. Ta' mana. Sè palèng bhâghus cara aberri' ka na'-kana' yatim. Tello', bhetek, mon copa nèka mon panyarbuwân, Pak. Sè pertama, niyat aberri' ka na'-kana' yatim bân kalowargana. Sè pertama, niyat aberri' ka na'-kana' yatim bân, bân, bân. Lho, anapa bhâi, Pak, kodhu bân kalowargana? Nèka penting. Karna empèyan mon aberri' ka na'-kana' yatim malolo, ta' endâ' aberri' ka kalowargana, tadâ' niyat aberri' ka kalowargana, pas ngampong ebhuna, tarètanna sè la bâli, dhusa. Ngaghâli, ènggi? Na'-kana' yatim ta' neng kampong, ya, kan? Terros kadhi napa, Beb? Mon empèyan nambâi engko' niyat aberri' ka na'-kana' yatim bân kalowargana, maka empèyan ollè duwâ'. Sèttong, ghânjhârânna ètambâi bân Pangèran. Nomer duwâ', nambâi pahala bân barokah. Saè ta' saè? Ghellâ' sè niyat, mangkèn niyat otabâ saterrossa bilâ'â bhâi, pokok engko' aberri' ka na'-kana' yatim, ènggi panèka niyat aberri' bân, bân, bân. Duwâ', aberri' ka na'-kana' yatim nèka èanjurraghi èosar cèthagghâ. Obu' cèthak. Anapa, Beb, ènggi? Karna bâdâ dhâbu, manabi orèng "Man masaha ala ra'si yatimin kana li kulli sya'ratin darajah." Orèng mon ngosar obu'en cèthak ka na'-kana' yatim sabbhân sè kennèng seddhing nèka, ghânèka dhâddhi pangkat dhâggi' neng arè kiyamat. Saè ta' saè? Kor aberri' bânnya', mon berri' 2.000 kadhâ' ta' mandhi ghânèka. Berri' 2.000 ngosar bânnya' mater keco. Ya, ya, ya. Ya, mon sampè' orèng 30, buthak na'-kana' ghânèka. Ngaghâli, ènggi? Dhâddhi, sè partama, aberri' bân kalowargana. Sè nomer duwâ', osar obu' cèthak, cèthak. Akodhungan, yâ, cèthak kamar Allah. Sè nomer tello', aberri' ka na'-kana' yatim nèka, pojhiyaghi, du'aaghi. Berri', pojhiyaghi. Halo, pojhiyaghi. Pojhiyaghi. Du'aaghi. Anapa, Beb? Nèka penting. Karna orèng mon empèyan aberri' pas adu'aaghi ka na'-kana' yatim ghânèka, malaèkat neng langngè' adu'aaghi ka empèyan, padâ bân du'ana empèyan ka na'-kana' ghânèka. Saè ta' saè? Saè ta' saè? Saè ta' saè? Conto, berri'in 10.000, 50.000, 200.000, 10 juta, berri'. Osar, Cong. Bâ'en moghâ-moghâ lanjhâng omor, tekka hajhât, barokah, salamet dhunnya akhèrat. Maka malaèkat neng langngè' adu'aaghi ka empèyan padâ bi' du'ana empèyan ka na'-kana'. Paham? Paham? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mal-amalan neng bulân Sora sè nomer tello', aslina mon ta' kalèro bâdâ 12. Cuman hadissa bâdâ sè dhaif, bâdâ sè mungkar. Sè kowat nèka ghun para' duwâ'. Ènggi panèka ghun para' apasa kalabân sè nomer tello' nèka. Napa sè nomer tello'? Sè nomer tello' nèka aberri' bâlânjhâ lebbi ka binèna. Iyâ. Sè nomer tello', Pak, orèng lakè' sè andi' binè aberri' bâlânjhâ lebbi ka binè. ghun bilâ lagghuna 10 sora'. Khusus 10 bilâ lagghuna. Samangkèn ta' napa, maso' mangkèn nèka. Ngaghâli ghi. Dhâddhi, biyasana empèyan èberri' sanapa, yu, saarè, saarè èberri' sanapa? Coma neng 15.000. Ya, asam lambung empèyan nèka. Ta' manglo ghighirân malolo. Halo, Pak, èberri' sanapa empèyan saarè? Duh, ya Allah. 10.000. Ya, ta' manglo songko' pèrot. Wis, ngaghâli ghi, lagghuna 10 sora', tapè samangkèn aberri' bâlânjhâ lebbi ka binè', artèna pasenneng kaluwargana. Ana'na pasenneng, berri'i kabbhi pasenneng. Ajhâk jalan-jalan, entar aziarah, ngajhi, atana' panyaman. Penting. Anapa? Bâdâ dhâbu dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Man wassa'a ala iyalihi, wassa'allahu lahu sa'ira sanatih." Au kama qala alaihi salatu wassalam. Sapa orèng 10 sora' majembhâr ka binèna, èberri' lebbi bâlânjhâna, binèna bân kaluwargana, sataon èpalebbi bân Pangèran rejekkèna orèng ghânèka. Nyaman ta' nyaman? Lo, nyaman ta' nyaman? Iya. Bosok bâlânjhâ nyaman malolo. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, Pak, tèn-tètènna rèng binè' nèka, mon èberri' bâlânjhâ bânnya', senneng. Èngghi napa èngghi? Betul, yu? Pak, halo, betul? Arapa rèng binè' ma' ghighirân? Ngara pola, pola korang bâlânjhâ. Coba mon empèyan ngaghâ' binèna empèyan aghigirâ, langsung berri' 20 juta. Lètèr. Èngghi napa èngghi? Pakompak, Pak. Èngghi napa èngghi? Enga'-enga' empèyan, palèman dhâri kanto sè binè' ngo'-marongo' langsung berri'. Malem berri'. Jâgâ tèdung ngo'-marongo' polè, berri'. Asar reng-mencoreng, berri'. Marè maghrib, berri'. Marè isya, berri'. Ghi' ta' todhung, berri'. Jâgâ tèdung, berri'. Berri' saarè nèka bellung kalè, Pak. Insyaallah cothot pocopona empèyan. Cermet kaulâ ka empèyan. Soro berri' bâlânjhâ. Halo, berri' èngghi napa èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Khusus lagghuna ta' ollè orèng lakè' bân orèng binè' atokaran, sabbhâri, empet sataon èpasenneng bân Pangèran. Ta' ollè, tahan, ngaghâ' aghigirâ, mèsem. Biarkan kamu tersenyum walaupun air mata hendak menetes. Ya. Jadilah wanita yang berjihad, jangan jadi seseorang yang jahat. Ngaghâli? Jadilah seorang yang berjihad, bukan orang yang, napa jihad? Penting. Jihad berkorban karena Allah. Halo. Jihad, napa jihad, Pak? Berkorban karena Allah. Jahat, napa jahat? Ditinggal lagi sayang-sayang. Siap. Bahaya. Ngaghâli, ngaghâli, èngghi. Ngaghâli. Ya, napa ya, terrossaghi nè. Ta' kompak nèka, Bapak-bapak nèka. Terrossaghi nè. Biar mon ta' ranyèng lonca'na dhâri ka'iyâ. Bismillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, 10 sora lagghuna ta' ollè pakompak, ta' ollè tokaran, ta' ollè to. Ta' ollè to. Ta' ollè to. Ta' ollè. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Wis. Ma' ollèna sataon èpasenneng bân Pangèran. Insyaallah tekka hajat kabbhi. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Nèka sè cè' pentingnga kaulâ ajunan ngaonèngè, Pak. Nah, terus sè nomer duwâ' anèka adalah haul. Haul nèka mengenang orèng sè sobung omor. Artèna kaulâ ajunan nèka jhughân padâ'â matè, maso' ka dâlem ko. Yakin ta' yakin? Maso' ta' maso'? Maso' ta' maso'? Saporana mon ngala' berkat duwâ', maso' napa bhunten? Maso' ka kobhur napa bhunten? Mon ngala' tello'? Pakompak mon ngala' tello'? Mon ghi' ngodâ? Mon glowing? Mon kèr-kèr? Mon ta' beddhâ'ân? Mon anggota hadro? Tokang syuting? Mon ustad? Kiyaè? Habib? Nah, Habib ya padâ maso' kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Lah, mangkana karna kaulâ ajunan nèka maso'a ka dâlem kobhur, ayo napa sè èlakonè kaulâ ajunan bâdâ neng è dhunnya, padhâddhi sango onto' neng è dâlem. Èngghi napa èngghi? Ontong kaulâ bi' empèyan nèka mangkèn nèka apolong bâdâ neng ka'anto, èberri'in omor sehat. Saporana bânnya'an ka'amma sè ngajhi bi' ta' ngajhi malem mangkèn nèka. Bânnya'an sè ta' ngajhi, kèng alhamdulillah ètakdirraghi ngajhi, moghâ-moghâ istiqomah kabbhi nèka. Sareng majelis Al-Maknun istiqomah sampè' arè kiyamat. Amin, Allahumma. Korang ranyèng, Pak. Amin, Allahumma. Empèyan bi' kaulâ èparèngana onèng. Bâdâ orèng nèka mangkèn nèka lopot, talabbâs. Mangkèn nèka orèng nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Prinsip. Mon urusan lako, Pak, mon urusan dhunnya, empèyan ngen-angen lanjhâng omor, artèna kennèng tunda. Kennèng urusan lako, urusan dhunnya kennèng. Wa'mal li akhiratika, kèng mon urusan akhèrat, sènga', ka'annaka tamutu ghada, ngen-angen matè lagghuna, artèna jhâ' dâtun. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè ghâllughân ka'iyâ nèka, Allahumma sholli ala Muhammad. Berrâ' sakonè', Allahumma sholli ala Muhammad. Mon urusan akhèrat, ta' kennèng. Mon urusan dhunnya, kennèng, kennèng. Terros kadhi napa, Bib? Alako ta' napa, Pak? Alako ta' napa, jhâ' sang-posang urusan rejekkè empèyan. Sè ngator rejekkè nèka Ghustè Allah. Alako bhâghus, kor jhâ' talambâs sampè' ta' bâdâ. Alako, Pak, ta' napa kèng jhâ' kaloppaèn ka orèng seppo. Kadhâng talambâs alako, tellasan ta' entar ka orèng, bâdâ sobung. Bâdâ sobung. Ngacong sapa'an sambi kanto cekkel yo'-koroyo' orèngnga ghânèka. Innalillahi wa inna ilaihi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "I'mal li dunyaka," mon urusan dhunnya, "ka'annaka ta'isyu abada," ngen-angen bân ghi' lanjhâng omor. Maksodda bâdâ remma rejekkè, rejekkè Pangèran sè aberri', Pak. Demi Allah, èberri' rejekkè bi' Pangèran. Makana ta' alako ngakan, iyâ. Kadhâng orèng ngoca', "Mon ta' alako ta' ngakan." Betul? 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 Mangkèn empèyan kan ta' alako ngakan berkat ngala' dâbu'ân ghânèka. Bâgi napa ènggi? Jhâ' ngen-pelengngen ghâllu, Pak, ka dhunnya, Pak, sabâ' Pangèran tako' ta' barokah atè nèka. Ènggi napa ènggi? Na'-kana' kènè' karo bâdâ pelengngen mèkkèrè lako? Bâdâ na'-kana' kènè' pelengngen mèkkèrè lako? Oh, ngakan ta' ngakan? Ngakan, ngakan malolo. Bâ', Pak, sè malengngen. Èngghi napa èngghi? Bâh, tabu'en kaulâ ajunan nèka wassekilani wassekilanu, Pak. Sekelan. Sekelan, dhâri dinna' sekelan. Sekelan. Bâdâ tabu' rèng kaya ma' kelan. Beddhus ghânèka bâkaraja tabu'. Bâgi napa èngghi? Ngakana orèng bi' ngakana sapè nèka bânnya'an kamma? Ayo, paranya. Bânnya'an kamma? Sapè nèka ngakana bânnya', ta' cokop sessak, korang. Pak, sè ngarè' dhâlâ tengkong kabbhi. Bâgi napa èngghi? Bâdâ sapè migrain ngènom Bodrex polana malengngen. Mèkkèrè ngakan bâdâ. Ma' kaulâ bi' empèyan èpamalengngen marèna dhunnya nèka, Pak. Lako la lako ta' napa, ten. Sè pentèng jhâ' sampè' adina'aghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ, tabâlik. Mon urusan lako, èpakadâ. Mon urusan akhèrat, èpakebbu. Kaulâ nèka, Pak, pernah tellasan sabâri' masa'an sè tapongkor nèka, ghi, nèka, yu. Kaulâ nèka acabis ka Mesir sareng ka ghuru dân kaulâ sè bâdâ neng Hadramut neng Yaman. Kaulâ nèngalè orèng kassa', bârung sè palèng laris ghânèka, sè palèng laris ghânèka mon bulân pasa, bânnya' sè notop ghânèka. Notop, notop ta' mokka'. Anapa? Intina karo alako 11 bulân, ma' ollè bulân pasa nèka rebbhuwân nyarè barokah kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon urusan akhèrat, tella adâ', trawè karo, trawè. Karo para' 2 juz, angghep 2 juz, Pak. Palèng santa' trawè karo rata-rata karo jam 10.30 buru marè trawè. Kadhâng jam 11. Trawè, yu. Halo. Ya, adâ' sowarana, loncat nong. Atrawè, marè kol sanapa? Kol 10.30, kol 11. Atrawè, nèka orèng nèka possa', bânnya' sè nangès. Mon ta' parcajâ, congngo' neng YouTube, ya. Congngo' neng YouTube. Trawè, abit trawè nèka. Kèng hoso', akhèrat èpakadâ'. Rejekkèna barokah. Barokah, barokah sara. Bahkan empèyan congngo', congngo' neng YouTube. Malem 29 Ramadan, molaè magrib ghânèka neng Masjid Al-Muhdhor, neng è Tarim, ghânèka bâdâ khotmil Qur'an, lokasina bâdâ neng pasar. Ghânèka notop pasar karo, ta' mokka', kabbhi karo noro' khotmil Qur'an nyarè barokah kabbhi. Èbuwân orèng alongkol nyarè barokah kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal pasar parappa'na mè-rammèna ghânèka. Adâ' sè mokka', kalowar kabbhi, totop. Ta' nyarè dhunnya rèng-orèng. Nyarè ècapo' ka iyâ. Alhamdulillah. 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 Adâ' sè kala sè trawè. Du'a-du'an malolo karo pon. Nang madhetteng jân ka budi jân seppè. Èngghi napa èngghi? Yâ iyâ trawè nyarè imam sè santa'. Ghulâ nyongngo' neng video, neng video ghi. Ghulâ carèta neng video karo imam santa'-santa'. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Amin. Yasin. Allahu Akbar. Sami Allah. Allah, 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 Allah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Shallu alaihi. Waladdallin. Amin. Toha. Allah. Sami Allah. Allah, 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 Allah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Waladdallin. Amin. Allah, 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 Allah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Marè bhâjâng bâdâ bâmbâ entar kalowar modâl. Tanya'aghi bi' sè ngodâ, "Arapa, Pak? Ma' ngodâ?" "Adhu, Cong, èpo'-salpo'aghi maso' angèn, Cong." Cermet. Bhâjâng ta' niyat. Iyâ, napa èngghi? Adhu, marè bhâjâng-bhâjâng kabbhi. Olahraga, olahraga ghi' kaki jârèya. Olahraga bânnè kennengnganna, olahraga bâdâ dâlem masjid. Ghulâ ta' onèng sè matè. Èngghi napa èngghi? Dâng-ngodâng oghuk kabbhi. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Ya Allah, moghâ-moghâ salamet kabbhi nèka. Moghâ-moghâ istiqomah kabbhi nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Torè angka' tanangnga empèyan èbèrri'na jâjâ'ân, rejekkèna lancar kabbhi. Toro'è kaulâ, bismillahirrahmanirrahim. Korang ranyèng, korang hoso', bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad bin Abdillah al-qaim bihuquqillah ma dhaqat illa wa farrajahallah. Ya umdati, ya uddati, ya munqidhi min syiddati, wajjahtu laka wijhati, ajjil bi ghauthi, ya azim, ya Allah, wa sakhkhir al asbab, wa dhallil as-si'ab, waftah lana al abwab bin nasri minka ya karim ya Allah, wa sakhkhir al asbab, wa dhallil as-si'ab, waftah lana al abwab bihaqqi sirri ta sin mim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, barokah, sehah, afiyah, salamah, sakinah, mawaddah, warahmah, zahiran wa batinan, bi khairin wa lutfin wa afiyatin fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah.